PCX lagi torang bongkar rasio karena bunyi kasar ternyata dari dalam rasio, bukan dari bagian lahar CVT. Jadi torang bongkar untuk cek, dan benar ternyata dari rasio. Jadi lahar di bagian gear pengantar so hancur. Ini tertinggal. Juga tertinggal di dalam. Ini untuk yang lama. Nah, ini so bekas dilem, dan juga jebol di bagian dalam, tapi ini aman, tidak rembes.
Akhirnya selesai.